رضي الله عنه وعني وعنكم أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Hamba seperti kaum Qadariyah dan kaum Jabariyah dan yang lainnya. Maka kaum Qadariyah itu adalah batasannya. Maka kaum Qadariyah, itu perlu digarisbawahi, apa itu i'tiqad gulungan Jabariyah, apa Qadariyah. Nang dimaksud kaum Qadariyah nang sesatkan doakan. Jadi digarisbawahi di sana penting. Apa kaum Qadariyah itu? Kaum Qadariyah itu yaitu orang yang mengiktikadkan, meyakinakan segala perbuatan hamba ini jadi dari perbuatan atau kudrat hamba yang baharu. Satu, keyakinan Qadariyah. Mereka meyakinakan apa-apa yang nampak, yang zahir daripada perbuatan-perbuatan tingkah laku itu semua terbitnya dari hamba. Jadi memadahkan apa ngarannya? Memadahkan bahwasanya nang berlaku ini aku, ya, nang memberi bekas itu aku. Jadi itu jelas benar bertentangan dengan i'tiqad Ahlus Sunnah wal Jamaah semalam. Menyandarkan perbuatan itu terbitnya datangnya atas kudrat iradat hamba. Yang kedua, dan memberi bekas, dan memberi bekas padanya. Jadi di sini kita orang awam sadar atau kada disadari, kita kebanyakannya yang awam itu pasti jatuh kepada i'tiqad Qadariyah. Mana buktinya? Yaitu ujar orang tua lawan anaknya, hai anakku sekalian, kamu berataan ini tidak menjadi sukses kecuali ya atas jerih payahku. Jika kada ubat ini maka aku kada sembuh. Ya, jika kada aku sekolah tinggi, ya, S1, S2, fakultas apa-apa macam-macam, jika kada sekolah tinggi, kada sukses ini. Ya, itu adalah menyandarkan bahwasanya usaha ikhtiar memberi bekas. Maka itu adalah i'tiqadnya Qadariyah. Pahamlah? Dan kaum Jabariyah, garis bawah pulang, ya, ini dua semalam, ya, Qadariyah dan Jabariyah, 72 golongan yang sesat, ya kan? Nang ujar Nabi 72 golongan itu sumbernya dari 62 macam ini, amun kada Jabariyah atau Qadariyah, ya. Nah, jadi nang cabang-cabangnya nang lain, nang sisanya nang 70, jangan 72, 2 Jabariyah lawan Qadariyah. Jadi sisanya itu agak mirip, ya, agak mirip aja, kurang tambah aja lawan Qadariyah dan Jabariyah. Jadi intinya nang 72 itu terbitnya dari Qadariyah dan Jabariyah. Apa i'tiqad Jabariyah?
Dan kaum Jabariyah itu yaitu orang yang mengiktikadkan segala perbuatan hamba semuanya dari Allah Ta'ala sendiri. Beda dengan Qadariyah. Qadariyah tadi apa? Apapun yang nampak daripada perbuatan, perkataan, apa yang ia lihat, apa yang ia dengar, apa yang ia rasa, itu memang dasar usaha ikhtiar hamba, meyakinakan bahwasanya perbuatan hamba ini memberi bekas. Sedangkan Jabariyah lalawanan dari Qadariyah. Apa? Mereka meyakinkan bahwasanya perbuatan hamba itu semuanya datang dari Allah. Barataan. Jadi apapun yang terbit, apapun yang nampak daripada perbuatan hamba itu perbuatan Tuhan, barataan. Semua perbuatan Tuhan. Ini ngarannya bukan kalas angin ngarannya saraba ka Tuhan, barataan saraba ka Tuhan. Tapi di sini tapinya nama apa yang maulah Jabariyah ini bukan Ahlus Sunnah wal Jamaah yang sebujurnya apa melepas yang namanya usaha ikhtiar. Tintangan situ bener mengakibatkan Jabariyah ini termasuk yang sesat, yang termasuk khalidina finnar, kekal dalam neraka, yaitu menyandarkan semua dan perbuatan Allah, tapi usaha ikhtiar kada dilaksanakan. Ulangi, kaum Jabariyah itu yaitu orang yang mengiktikadkan segala perbuatan hamba semuanya daripada Allah Ta'ala sendirinya, dan hamba tiada sama sekali itu sama sekali masuk usaha ikhtiar, sedangkan hamba kada ada mempunyai usaha ikhtiar sedikit jua pun. Garis miring apa semalam? Bala pas, ya kan? Bala pas, pasrah. Pasrah aja. Amunnya aku mati-matian, ya. Amunnya hidup-hidupan, amunnya hendak Tuhan melaparakan aku laparan. Jadi coba apa aja. Bilanya berbuncilah, ya. Nah itu sudah ada usaha ikhtiar, lepas sudah. Ya, sedangkan tadi hamba kadang mempunyai usaha ikhtiar. Jadi bilanya mata pas hendak berbuncilah, lepas sudah. Artinya apa? Setiap detik kita ini kada lepas daripada usaha ikhtiar, kecuali berlepas sama sekali. Hanya kawak tak Jabariyah sini. Ya. Artinya selama kita masih diberi akal, selama itu kita dalam keadaan kasbi, artinya dalam keadaan usaha ikhtiar, nang mana usaha ikhtiar itu jatuh kepada hukum syariat, ya, hukum syariat. Bila syariat menyuruh kebaikan, dilaksanakan. Bila syariat menyuruh meninggalkan yang diharamkan, maka ditinggalkan, ya. Lain awan orang nang guring, ya, tidur. Nah, orang yang tidur itu kada ada akal. Orang yang diangkat akalnya yaitu orang gila, majnun, ya kan? Itulah nang sebenarnya ya perbuatan Tuhan, ya, karena orang yang tidak mempunyai akal
artinya tidak ada yang namanya usaha ikhtiar. Makanya orang yang hilang akalnya itu lepas hukum syariat, ya kan? Nah, pahamlah perbedaan antara Qadariyah dengan Jabariyah. Qadariyah mengaku saikungan diri ini Tuhan, ya. Jabariyah mengaku diri ini kada berisi apa-apa, tapi malah pas syariat. Nah, di situ luputnya malah pas syariat lah. Sedangkan kita diberi usaha ikhtiar. Terus kaum Jabariyah itu yaitu orang yang mengiktikadkan segala perbuatan hamba semuanya dari Allah Ta'ala sendirinya, dan atau sedangkan si hamba itu tiada sama sekali mempunyai usaha ikhtiar padanya. Tiada mempunyai usaha ikhtiar padanya. Titik. Sampai situ aja pengertiannya, karena mengalih memaham. Sampai situ pengertian Jabariyah. Adapun yang berikutnya itu ngaruhnya bayan, ya, menerangkan, menjelaskan yang sebelumnya. Apa ujar musannif tadi, ya kan? Hamba kadang mempunyai apa yang ada pada hamba itu adalah perbuatan Tuhan bertaan, sedangkan si hamba kadang mempunyai usaha ikhtiar. Bapak nang ada nih bang, nang nampak nih bang, nang makan nih bang, ya, nang bergerak ini siapa, nang berdiam ini siapa, nang mendengar ini siapa, nang melihat ini siapa. Nah, lalu dijelaskan sedikit, hanya adalah hamba itu sama seperti bulu yang diterbangkan oleh angin, sama seperti ilalang, supaya lebih jelas, atau sama seperti kalayangan pagat. Nah, kalayangan pagat tahu ya Pak? Perhatian kita bakal kalayangan enggak? Pagat. Kamananya terserah angin membawa, dan bilanya angin membawa ke barat itu kelayangan. Angin membawa ke timur, ya. Artinya apa? Itu hamba, itu kalayangan, itu bulu, kada ada berisi usaha ikhtiar lo, kada hidup, ya, kada mendengar, kada melihat, kada berkata-kata. Ya tadi, ulun tadi mencontohkan kamu. Ya. Kada singgarakan bilanya bergerak sedikit aja, berbuncilang sedikit aja, lapas sudah. Lapas daripada yang namanya berlapas tadi, lapas daripada nang kaya kalayangan tadi. Ya. Pas pagat tadi kalayangannya lah, ya. Angin membawa ke barat ini. Lalu ada kakang-kakang yang dapatnya tali, ujung talinya ditariknya, seharusnya dibawanya ke barat. Kakang-kakang membawa, ya, ditariknya melawan arus, ya Pak, melawan arus. Artinya apa? Hidup ngerengenya ada mencungkung kitanya. Nah, jadi nang melawan arus tadi, nang seharusnya itu adalah iradat, kudrat, iradat Allah, tapi bertentangan lawan kita. Lapas ngarannya, ya, kada masuk daripada nang pasrah tadi ngarannya. Pamerlah, ada paham? Nyatanya, jelasnya orang nang Jabariyah ini sama seperti bulu, sama seperti ilalang, sama seperti kelayangan pagat, di mana itu bulu, itu kelayangan pagat, mana tadi semuanya terbang, yang diterbangkan oleh
angin ketola bulu kemana angin membawa ya kelayangan tadi kemana angin membawa kasih tulangnya pergi titik. Nang jadi pertanyaan awalah nang kayak itu awalah ya tadi duduknya paling lawas sajamnya lah duduk nang kada sing garakan kada sing bebucilakan nang mati bujur lalu nah sajam bilanya bebucila ya lapas sudah ada usaha ikhtiar ngaranya atau bergerak ikhtiar bukan datang dari Tuhan titik. Dan wajib atasmu berpegang dengan mazhab ahlus sunnah wal jamaah garis bawahnya pulang nang iya nih nang etikad nang bujur-bujur ahlus sunnah wal jamaah nang kayak apa etikad nang diajarkan oleh baginda Nabi kepada sahabat mengajarkan kepada tabi'in mengajarkan kepada tabi'in sampai ke sekarang nang kayak apa nang bujur-bujur ahlus sunnah wal jamaah nang murni kayak apa nih nah jadi garis ke bawahnya sana penting dah supaya kawan membedakan kita ini bujuran ahlus sunnah atau belum kan atau mengaku-ngaku aja kah ahlus sunnah ya kan bilanya kadang kayak ini berarti belum sempurna ngarannya ya kan belum sempurna kita di dalam etikad aswaja ahlus sunnah wal jamaah bapak kayak apa etikadnya ahlus sunnah wal jamaah mazhab ahlus sunnah wal jamaah itu yaitu mengiktikadkan sekalian perbuatan hamba semuanya dari Allah satu ya meyakinkan semua perbuatan itu perbuatan Allah jangan minum nah ya isiakan dulu nah ya habis nah jangan minum nah jangan nang minum ini Allah ya nah nang bergerak ini Allah nah nama unjuk ini nah sama kak Jabariyah juga asalnya nih Jabariyah cuma ada perbedaannya karena ya cuma itu dulu permulaan yaitu kak Jabariyah nah itu bismillah nah nang minum nah merasa manis ya manis apa sifat minum tadi apa ngarnya af'al perbuatan dari perbuatan minum menghasilkan manis itu ngarannya sifat atau taksir nang memberi bekas al-mu'assir ngarnya nah, jangan sampai situ aja ini kita aja ya apa tadi mazhab ahlus sunnah wal jamaah itu yaitu mengiktikadkan sekalian perbuatan hamba itu semuanya dari Allah tidak ada perbedaan antara khair wa syarr ya baik dan buruk itu perbuatan Allah ya satu ya. Seperti telah lalu ya, serta ada baginya ya seperti yang sudah lalu ada kan dahulu pemulaan ini kitab sudah disinggung sedikit Qadariyah dengan Jabariyah serta ada bagi hamba itu usaha ikhtiar ya ada usaha ikhtiar bergeritik di hati hendak minum tadi ya nah itu bergeritik hati hendak minum itu ngarannya usaha ikhtiar yang sebelumnya semalam apa
baik perbuatan itu perbuatan mubasyarah, ingatlah mubasyarah semalam apa? Bersamaan, atau perbuatan tawallud semalam. Ingatlah tawallud yang dilahirkan dari mubasyarah tadi, kehendak dalam hati hendak minum, ya. Nah, lalu minum, nah, gerakan tangan hendak mengambil banyu sampai minum tadi, itu ngarannya af'al tawallud, ya, tawallud, atau perbuatan yang daruri semalam. Apa yang daruri? Yaitu spontan semalam, spontan, seperti diikut nyamuk, langsung tanpa ada usaha ikhtiar, tangan bergaruk, ya, lawas duduk kasasamutan, ya, tanpa ada dikehendaki lalu kasasamutan, ya. Nah, itu ngarannya perbuatan daruri, atau perbuatan yang baik ataupun perbuatan yang buruk. Semalam ada sebelum ini, ya. Nah, itu semua itu pandangan kita Ahlus Sunnah wal Jamaah, itu adalah perbuatan Allah Ta'ala. Cuma bedanya antara Ahlus Sunnah dengan Jabariyah tadi di sini, yaitu beserta ada bagi si hamba itu mempunyai usaha dan ikhtiar, ya. Bilanya lapar, ya, dibawa makan. Kalau bilanya mengantuk, bawa guring, ya kan? Nah, bilanya garing, dibawa berobat. Jadi berobat, makan, apalagi minum, guring, berusaha siang malam itu, atau berdoa, mengerjakan taat, ya kan? Meninggalkan segala larangannya, itu namanya adalah usaha ikhtiar namanya. Tapi usaha ikhtiar yang tiada memberi bekas, ulanglah, usaha ikhtiar nang kada memberi bekas. Nah, jadi memandang usaha ikhtiar nang kada memberi bekas inilah, bilanya kawa memandang hati kita nang kaya itu, maka kita benar-benar sudah di dalam tauhidul af'al ngarannya, benar-benar tauhidus sifat ngarannya. Artinya kita sambil makan tadi, sambil minum, memandang nang makan ini Allah dalam hati, mengatakan yang diucapkan, meyakinakan nang menganyangakan Allah. Kemudian bilanya kita begawian, ya kan, nah, sambil mencangkul, umpamanya nang mencangkul nang memperbuat ini Allah. Bilanya lapah, nah nang lapah ini aku, nah itu karena Allah kada bisa lapah, ya, nang jaga ini aku. Tapi bilanya sudah mengantuk, nah nang mengantuk ini aku, nang guring ini aku, ya, nang lalawanannya tuh lemah, ya, kada kuasa, kada mendengar, kada melihat, ya kan, kada mengetahui. Itu ngarannya itu sifat kita, sifat nang baharu, yaitu apa sifat nang baharu? Kada memberi bekas. Sedangkan nang sebenarnya memberi bekas, nang menganyangakan, nang mengampihakan dari sakit, ya kan, Allah Ta'ala. Jadi mata hati kita musyahadah pas itu nang kita harus latih siang malam. Amun kada dilatih, amun kada dibiasakan, ya kan, kada harap terbiasa. Ini dari riyadhah, ya, riyadhah itu dalam rangka mujahadah namanya, ya, berjihad memerangi nafsu supaya kalah, ya, nafsu, agar mata hati kita kawa tembus
kawa memandang nang sebenarnya, memandang af'al nang sebenarnya, memandang sifat nang sebenarnya. Tapi bilanya masih kalah lawan nafsu, iya nang ya ubat juga nang menyembuhkan, ya aku juga nang tuhuk berusaha siang malam. Nah itu ngarannya terhijab, ngarannya terdinding. Nah jelas kalau perbedaan antara i'tiqad Ahlus Sunnah wal Jamaah dengan i'tiqad yang lain. Secara ringkas, Ahlus Sunnah wal Jamaah itu pertengahan antara Qadariyah dengan Jabariyah. Ya, bukan Qadariyah, bukan Jabariyah, tetapi pertengahan. Ya, semua perbuatan itu perbuatan Allah, tapi ya masih diusahai. Ya, diusahai, yaitu bila lapar tadi bahwa makan, cuma meyakinkan makan kadang memberi bekas. Nah, itu benar ya, memandang nang al-mu'assir nang sebenarnya kan, memandang yang sebenarnya memberi manfaat dan yang memberi mudarat. Nah, itu tugas kita berataan. Hanya sampurna tauhid kita, sampurna tauhidul af'al dan tauhidus sifat kita. Yang mula-mulanya semalam kita nang awam ini supaya ampe jadi awam itu nang harus ditekuni, yaitu tauhidul af'al dan tauhidus sifat. Itu nang pohon nang kita riadohkan. Jadi zikir kita senantiasa la ilaha illallah, la ilaha illallah, la fa'ila illallah. Kada ada yang sebenarnya nang memperbuat melainkan Allah. Itu ya. La qudrata, kada ada yang sebenarnya kuasa melainkan Allah. Titik. Yang tiada memberi bekas keduanya. Paham ya? Kalau tidak memberi bekas semalam apa? Kadang memberi manfaat dan kadang memberi mudarat. Itu yang dimaksud dengan tidak memberi bekas, la mu'assir. Dan yang di atasnya pulang nih. Nang di atas daripada i'tiqad Ahlus Sunnah wal Jamaah, yaitu i'tiqadnya mazhab Ahlul Kashfi ngarannya. No, Ahlul Kashfi. Ya, apa itu Ahlul Kasyaf? Ya, kasyaf. Apa arti kasyaf semalam? Nampak, jelas, terang, menderang, tidak ada sedikit jua pun samar-samar. Baik yang nyata maupun yang tidak nyata, baik dekat maupun jauh, baik siang maupun malam, baik di sini atau di luar sana, ya, sampai ke Jakarta, ke Jawa, ya, ke luar negeri, semuanya kada ada jarak, nampak jelas. Nah, itu namanya Ahlul Kashfi. Kada ada nang samar-samar. Siapa Ahlul Kashfi ini? Yaitu orang yang dianugerahi Allah Ta'ala terbuka dinding kainat. Ya nang istilahnya dunia itu di genggamannya. Ya, nang di genggaman, hendak melihat amatnya, ya. Apa gawiannya malam? Nah, sekalinya betina jam. Nah, ya, atau baju jam 2 ya, melihat film biit. Nah, kalihatan ya, tinggal singkap sedikit beneran. Ya, semuanya nampak kadada, ya, kadada nang samar-samar. Dunia seperti di tangannya. Itu ngarannya Ahlul Kasyaf ngarannya.
Namun kita apa? Ahlu kasyaf juga, tapi kasafian. Lain kasyafnya, lain kasafnya. Terbuka dinding kainat. Apa itu kainat? Segala yang maujud, ya, kaun, alam. Kainat namanya segala alam. Maka ya, amunnya kayak itu dibuka akan hijab, istilah lain dibuka akan hijab daripada memandang af'al yang sebenarnya dan memandang sifat yang sebenarnya, ya kan? Itu maksudnya ahlul kasyaf, dibuka akan hijab dinding ke dalam di balik hati, ya, di dalam balik hati ada yang disebut dengan sir, ya, sir, nang dak dik duk, ya, atau ada memadahkan juga nang keluar masuk napas. Nah, itu nang makrifat, ya, itu nang awak nembus, ya, kamana inya hendak melihat jelas lawan inya. Kemana inya hendak mendengar, nampak kedengaran lawan inya. Kemana inya hendak berada, di sana sekejap ada. Ya, makanya Datu Sanggul Bahari, ya, setiap Jumat hingga ada di Masjidil Haram sembahyang Jumat di sana. Bumi tidak ada, ya, tidak ada jarak baginya. Kenapa? Inya ahlul kasfi sudah. Ya, nangaran dunia itu sudah digenggamnya, di telapak tangannya. Kau malipat bumi ngarannya. Jadi orang itu namanya dibuka akan hijab. Arti hijab tirai, dinding yang melapisi, memberi jarak hati kita memandang kepada sifat dan af'al yang sebenarnya. Istilah lain namanya bertajalli. Nah, itu istilah lain. Sifat kudrat iradatnya nang qadim bertajalli kepada sifat kudrat iradat, sifat 7 nang kudus, ya, yang kudus, yaitu kita, roh kita, ya, sir kita ditajalli oleh sifat kudrat, sifat 7 Allah Ta'ala, sifat ma'ani. Maka memandang mereka itu akan fa'il hakiki. Apa fa'il? Bahasa Arab yang memperbuat. Fa'il namanya al-fa'il. Makanya tauhidnya tadi apa? Zikirnya la ilaha illallah, ay di dalam hati la fa'ila bihaq illallah bihaq, ya, illallahul fa'il bihaq. Itu aja, ya. Jadi sambil kita begawian, ya, kayak tadi mencangkol, nah, nang memperbuat ini Allah. Bilanya asal lapah, nah asal lapah itu aku, ya. Nang memperbuat ini Allah Ta'ala kada bisa lapah. Nah, terus menerus itu ngarannya tauhidul af'al ngarannya. Kayak Pak Anto, ya, nah, sambil mencitak, nang mencitak ini aku Allah, ya, nama aduk samin ini Allah dalam hati, dalam hati tauhidul af'al ngarannya. Bilanya asal lapah, nah nang lapah ini aku, ya, terus menerus kita, ya, sampai mendarah daging. Nah, bilanya sudah mendarah daging, ada lagi antara, ya kan, antara kita lawan antara kita lawan Allah Ta'ala, hanya di situ diberi makom fana namanya. Fana sirna. Nah, tandanya sudah fana, yaitu hilang akal basyariah kita. Kada ada merasa lapah lagi. Nah, jangan begawian tadi.
ada merasa lapah. Itu ngarannya sudah makom panah, ya, sirna ngarannya. Nah, bila sudah makom panah hanya zauk. Ya, apa itu zauk? Diberi rasa. Nah, bila sudah zauk, yaitu ngarannya diberi surga dunia. Ya, bukannya surga dunia itu kawin nikah ada, ya. Surga dunia di sisi ulama tasawuf itu adalah dibuka akam hijab atau diberi rasa. Memandang, maka memandanglah mereka itu, mereka siapa? Mereka ahlul kasyaf akan al-fa'il yang hakiki itu, yang sebenarnya dengan pandangan ma'rifah dan zauk. Nah, ya kan? Zauk kalau zauk. Apa itu zauk? Bahasa Arab zauk adalah rasa. Ya, ya tadi. Nah, minum. Timbul rasa. Apa rasa? Manis. Ya. Bilanya timbul rasa manis, maka hakul yakin ngernya. Hakul yakin kada ujar bin ujar lagi bahwasanya kopi itu mantap, kopi itu manis, kada pahit. Siapa nama dengan pahit? Kopi itu manis. Nama mendahan pahit apa? Nam kada tahu rasanya, ya. Oh, kopi, lezatnya kopi kayak apa? Jadi zauk inilah, ya kan, pertengahan lagi, belum wasil lagi, pulang nih. Belum wasil lagi, artinya masih dalam apa? Dalam pertengahan, belum muntahik lagi. Karena bila sudah sampai bujur-bujur puncak, ya ngarannya makam bakok. Nah, makam bakok. Dan wajadan atau wujudan, zauk rasa, dan wujudan, arti wujudan ya perlu didebit itu zauk rasa, karena itu bahasa Arab. Fa'il tadi arti fa'il yang memperbuat, hakiki arti hakiki yang sebenarnya, ya, hakiki yang sebenarnya. Jadi yang sebenarnya itu menjelaskan hakiki, hakiki itu ya yang sebenarnya. Dengan pandangan ma'rifat dan zauk. Zauk artinya rasa. Rasa di sana maksudnya rasa apa? Rasa ma'rifat, ya, atau rasa kelezatan ma'rifat. Nah, itulah selain rasa enang nyaman apa begini kada. Nah, maksudnya zauk rasa di sana yaitu rasa lezatnya ma'rifat, atau diberi ngarannya asrar, sir, rahasia katuhanan. Dan wujudan, arti wujudan istilah lain itu adalah idrak. Apa itu idrak? Apa itu wujudan? Batamuan. Nah, wujudan ngaranya batamuan, berdapat. Istilahnya kita ini selama ini mencari Tuhan, sesudah diberinya zauk hanya betamuan. Nah, wujudan ngernya, pahamlah. Istilah lain dari wujudan, dari idrak, yaitu hakul yakin. Nah, dabit jadi sila garis miring idrak, arti idrak berdapat, garis miring betamuan, maksudnya hakul yakin, kada ada lagi syak dan ragu, ya. Nah, ujar orang tadi, ujar orang kopi itu nikmat, kopi itu pahit, kopi itu manis. Nah, macam-macam kabarnya nih, ya. Ada memadahkan pahit, ada memadahkan nikmat, ada memadahkan nyaman benar, ada memadahkan manis. Nang mana nang bujur, ya. Imbah merasai, ya, diminum, merasa lezat, merasa nikmat, maka hanya idrak karena, hanya hakul yakin, kada ujar bi ujar lagi
bahwasanya kopi itu memang nikmat. Ada ujar bin ujar lagi bahwasanya nang kudrat Allah, nang bakahandak Allah, nang malihat Allah. Ya kan? Jadi selama kita belum wujudan, selama kita belum idrak, selama kita belum hakul yakin, maka di situ kita dalam keadaan ilmul yakin. Ya, ilmul yakin di pintangan ilmu, meyakini dalam pengetahuan bahwasanya nang memberi bekas Allah, bahwasanya nang memperbuat Allah, nang mendengar Allah, nang melihat Allah. Itu dalam apa? Dalam ilmu yakin ngernya. Ya kan? Bilanya ditajali Tuhan dengan sifat kudratnya, sifat iradatnya, sifat samahnya, hanya hakul yakin. Paham? Hah? Kakak belum paham lagi, belum berbulu nih. Paham lah? Yang penting rumusnya kayak itu tadi. Ya, rumusnya nah dahulu ya, bilanya tahu rumusnya ya, kaina keluar aja. Oh, berarti guru mengadakan tingkatan ma'rifat itu pertama tauhidul af'al. Sesudah tauhidul af'al itu dengan mujahadah. Mujahadah itu harus riyadhah. Mujahadah bersungguh-sungguh. Riyadhah malah melatih tauhidul af'al, la maujud illallah, la fa'ila illallah, la qudrat illallah. Itu artinya riyadhah melatih. Ya, melatih. Imbah dilatih terus menerus, hanya diingkisyaf Tuhan, dibuka akan, dikasyaf Allah. Maksudnya diberi kasyaf, yaitu zawq, diberi rasa. Dengan sesudah diberi rasa, hanya idrak, hanya hakul yakin. Nah, rumusnya. Jadi selama kita kada riyadhah, kada melatih, yang tauhidul af'al, tauhidul sifat, kada harapan zawq, kada harapan kasyaf, kada harapan badapat. Nah, jadi perlu proses. Ya, tadi prosesnya syahdan. Jikalau senantiasa, nah hanya jikalau engkau senantiasa di sini memusyahadahkan kaifiat yang tersebut, apa hasilnya? Sehingga panaklah akal makhluk pada akal Tuhan, niscaya jadilah engkau itu ahlu tauhid nang sebenarnya, dan memperolehlah engkau mendapat kedua nikmat daripada firman Allah, liman khafa maqama rabbih jannatan. Siapa-siapa yang sudah makom fana billah, makom bapak billah, akan mendapat dua surga. Surga di dunia yaitu diberi kelezatan tauhid, ya, iman. Surga di akhirat yaitu melihat Allah, melihat zat Allah nang laisa kamislihi syai'un, lain surga nang ada bidadari lain. Itu kada tujuan utama. Nah, situlah jadi tandai dia garis bawahi syahdan, tandai di iganya sampai di situ ya, syahdan situ. Jadi kau main mengatakan yang berikutnya ya, situlah wallah subhanahu wa ta'ala a'lam. Mudah-mudahan Allah Ta'ala mengampuni segala dosa-dosa kita zahir dan batin, sehingga kita semua diperlakukannya dengan perlakukan yang ahlinya para makrifat. Dan Allah Ta'ala tidaklah menyudahi umur kita semua, melainkan dalam keadaan iman, Islam, dan ihsan. Dan mudah-mudahan Allah Ta'ala menyudahi umur kita semua dikuasakan di akhir umur mengatakan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ala hazihi niyyat wa ala ma nawa bihi syekhuna Syekh Kumpul. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين آمين يا الله. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma bi jahi nabiyikal mustafa wa alihi murtada tahhir qulubana an kulli wasfin damimin yubaiduna an musyahadatik wa ma'rifatik wa amitna wa auladana wa ashabana wa jirana ala ahli sunnah wal jamaah wa syauq ila liqa'ika ya jalali wal ikram. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam bi qawli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu